guys, acá gorí onora beggún bála asó. Añí yó bála así. Toi onorar hañsé uggwá lesson loi aiccí, e lesson onorar hañsé beci bála óibo. Ar bout zon manúic e word zoriya estemal gorí no zane, especially hétolla buli word ana giyé. Ar bout maincé honó ekkán señçi aile, honó ekkán bohola dekíle social media mazé, e dhoóñr dhoóñr bohola iín loiyóre onora confuse ói zagói táibo. Toi hétolla buli e video ana giyé. Toi añár uggwá fuañijja, beci ador fuañijja Malaysia mazé asé. Toi híbare yó añí kessú zuab di no fari, híba yó húsar goijjé hísabe. Toi híballa buli yó specially ana zaicce. Toi eçé tough vocabulary, tough hoilé sokto, beci doro. Doro word ókkol, doccán word ókkol añár hañsé aiyé. Ekkán óilde, ek lombor mazé óilde debt. Debt hoilé hozzo. Hozzo, añára hodún maincé hána fina no táile ar beci musibot fori zaile tará ki goré? Hozzo lo. Híbare hozzo hoiyóre estemal gorí de. English ottu ki gorí hoilé debt buli hoiyóre estemal gorí. Toi ar uggwá óilde competition. Competition hoilé zibbat. Añára esátolla honó uggwá maincór loi zibbat, tas kélar mazé, ze kélar mazé uggwá añárar zibbat uggwá no di, híbare hoó de competition. Toi eçé Rohingya translate gorí diyé, onoralla beci faida óibo. Ar eçé zeno niki Rohingya fán no aile English ottu híba follow gorí buli acá gorí, híba beci asan. Toi ar uggwá óilde genuine. Genuine, genuine hoilé añára hoódde asól. Asól, asóli. Mani nokol no, asóli. Toi English ottu original hoó. Original hoó mani óilde asóli. Ar uggwá óilde origin. Origin mani óilde sát. Toi eçé ki estemal goijjum hoilé yián asóli estemal goijjum. Asóli, asól. Toi sair lombor mazé óilde elongate, elongate. Elongate hoilé lamba. Yiánore lamba, yián verb estemal gorí faribo. Toi elongate hoilé lamba estemal gorí fariba. Toi fañs lombor mazé óilde average, average. Average hoilé añára hoódde baittá, lamba no, baittá. Average hoilé baittá. Tar baade arekkán óilde terminate, terminate. Terminate hoilé furanti, mani furanti mazé eçé ar honó giya nái, sát nái, furantit. Esátolla añára, onora giya mazé airport or mazé giya no hoó, airport or mazé óile ek terminate, mani ekkán terminate, diyan terminate, héndilla hoilé, terminate hoilé furantit. Eçé mani ukkor furanti mazé héçe aró honó giya nái, zaibolla zaga nái ukkor furantit. End buli hoó English ottu, end hoiyóre estemal gorí fariba. Toi arekkán óilde diminish. Diminish hoilé homa. Hondilla buli hoilé, añára, endilla, añára hoódde e coronavirus ibá hom edde no dehír, bar edde dehír. Toi homare ki hoibo? Diminish hoiyóre estemal. The diminish, the damage, the damage, hodún maincé hoó estemal, the diminution of coronavirus. Mohor yián beci wrong word. Hondilla gorí estemal gorí hoilé, the diminution of coronavirus. Coronavirus, coronavirus is diminishing. Mani coronavirus homer. Arekkán óilde, añctho mazé óilde editor. Editor hoilé, editor. Editor hoilé añára hoódde gusso biyari. Zeçé niki sóol guru zora de ze zagar mazé. Toi manúic ibá gusso bise, sóol gusso, ze gusso óibo goi, ítare ki hoibo? Editor hoibo. Toi arekkán óilde, 9 nombor óilde insight. Insight mani óilde himmot de, himmot de mani hondilla, añára uggwá manúic beci komzuri asé. Ei komzuri manúic ibáre añára ki gorí, himmot de, faribi beça, yián goille faribi, endilla gorí añára hodún word loiyóre, hodún action loiyóre añára ki gorí, manúic ibáre añára Ehi modde. Ei yíanore estemal gora zaibo ki inside buli hoile estemal gora zaibo. Toi 10 nombor mazé ki buli hoile a bit. A bit hoile ki hoó? A bit hoile hórafit modot gora, hórafit. Sodolo manúic uggúa, manúic uggúare añára hoóidde, uggúare hoóidde, ín gom ham, hóraf hamore hondilla modot goijjé, zeçé niki zurum asé. E zurum no goré de manúic íba basi táke de, híbare ki hoó añára, e yián goijjé na, yián goille bála óibo, endilla goille bála óibo, endilla. Añára zeéne hóraf hamor mazé modot gorí, e híbare hoibo de, híyanore ki hoibo? A bit buli hoibo. A bit. A bit hoile hóraf hamor mazé modot gora. Hóraf hamor mazé. Toi acá gorí onora buzit faijjó, e word beci onoralla zoruri óibo buli ere añí. Toi onora saiba, saiyóre yad goriba. Abar añí hoi, debate, sorry, debt, debt hoile hozzo, competition hoile zibbat, genuine hoile asuli, tarfor asé elongate, elongate, elongate. Hodún maincé elongate no, elongate. Elongate hoile lamba, average hoile, average, average, average hoile baiththá, terminate, terminate hoile furanti, diminish, diminish, diminish hoile homa, homare hoóde diminish. A bitter, a bitter hoile gusso biyari. Tarfor asé inside hoile mani hímmodde. A bit mani hórafit modot gora. A bit, a bit. Acá gorí onora buzit faijjó.